Nú þá tölum við útgildisetninguna og útgildisetningin er eina af þessum reglum sem við þurfum að kunna að geta sett fram. Og útgildisetningin innihalda skilyrði þess að geta sagt strax að tiltekið fall sem skilgreint á bíl af ákveðinni gerð hafi hæstagildi og hafi lægstagildi. Það byrjum á að risa okkur upp mynd af einhverju falli sem hefur til dæmis endapunkta A og B. Og það sem setningin á að gera, hún á að tryggja það að við getum sagt það fyrir fram þegar við sjáum fallið á formúluna og formengið að þetta fall tækja hæsta gildi á gefnu formengi. Ef við teiknum eitthvað svona fall, þið sjáum þið teiknaða samfellt og það er skilgreint allstaða hér á milli A og B og A og B með. Ég hef getað teiknað annað fall sem er líka samfellt. Það gæti litið einhvern veginn svona einhvern veginn og svona. Þetta er dæmis fall 1 og þetta verður fall 2. Þessi fall eru þannig að þau eru bæði samfellt. Við sjáum að F2 er allstað deildanlegt, en þetta hérna verður ekki deildanlegt hér í þessum punktum þar sem að fallið er brotna. En útgildisetningunni saman deildanleika bara að fallið sér samfellt og við skulum þá setja hana fram. Hún er svona. Látum F vera samfellt. Fall. Þegar við erum að tala um fall þá er ekki nóg að hafa formúlu, við þurfum líka að hafa formengi. Við getum valið hvaða formengi sem er, í raungildi föllum, bara að það sé ekki stærra heldur en skilgreiningarmengi. Og þá séum við það skilgreint á við skulum bara byrja að segja bíli sem að lítur svona út, bíli af gerðinni A, B. Svona. Og réttlis að rifja upp hvaða mengi er þetta. Jú, þetta eru allar raumtölur sem eru þannig að A er minna eða jafnt og X er minna eða jafnt og B. Þetta er þess að sem kallaði lokað bíl. Þetta er forsendan, punktur. Þá ætlum við að tala um hæsta og lægsta gildi og í rauninni tilvist þeirra. Þá er til tala, fyrir skulum við til dæmis taka bara lægsta gildið, getum kallað hana X mín. X sem að liggur á milli A og B gæti verið A, gæti verið B, sem er þannig að ef maður setur þessa tölu inn í fallið þá er það í lægstri fjarlægð, svo við teiknum þetta frá X-stafsnum. Fyrir öll hinn þetta gildi þá, og hvað er X? X-in eru hvaða tala sem við að skala á þessu formengi F. Nú hinn möguleikin er sá, eða sem við viljum taka fram, það er X max sem að liggur á bílinu frá A til B. Þannig að F af þessari tölu, X max, fallgildið í X max er það mesta hæð sem að fallið kemst í. Hvað er X-ið? Þetta gildir fyrir sér hvert X úr formenginu sem er lokað bil með endapunkta A og B. Þetta er útgildisetningin. Við skulum aðeins skoða þessa mynd og hér væri til dæmis fyrir efri ferilinn, hér væri eitthvað X max. Ef við setjum það inn í þetta fallega feitt, þá fengjum við hæsta gildi. Hvernig myndum við finna lægsta gildi? Þá förum við lárétta línu og finnum hvernig hún sker fyrst. Það er hér kannski í þessum punkti. Nú, hugsanlega í þessum punkti hér. Þannig hér gæti verið lægsta gildi fyrir ljósbláa ferilinn í einhverju tölu hérna, sem gæti kallað X mín, og sér líka einhverju annari tölu, kannski endapunktinum. Það þýðir ekki að það er til tala, það þýðir að setja til minnstakosti 1 sem geta gefið lægsta gildi. Og eins og þetta hérna fallið teiknað, það er hæsti punktur eitthvað hér, þannig X max er kannski hérna eitthvað starf. X mín, það geti verið hér í báðum endapunktum. Og svo getur ágætt að skoða af hverju þarf bilið að vera lokað. Nú skulum þá taka bara dæmi. Við skulum láta fallið, svo ætlum að skoða að vera ákveðlega einfalt. Það er f af x jafnt og x. Nú skulum byrja á því að skoða 4 föll sem hafa þessa formúlu.
1 gæti verið svona, formengið er frá, segjum bara 0 og upp í 2. Getum við sagt fyrirfram að þetta fall taki bæði hæsta og lægsta gildi. Þá þurfum við að athugað hvort að uppfylli forsendur útgildisetningarnar það samfellt á bilinu. Svarið já, þetta er einliða og allar margliður eru samfelldar. Er bilið lokað? Já, það er réttri gerð. Og við risum þá kannski upp ferilinn, y-ás, x-ás, sé kannski 1 sé hér, 2 sé hérna, þannig að 1 hér og 2 hér. Þetta er fallritið. Það er skilgreint í 0, það er skilgreint í 2 og þá er skilgreint í 0,0 og 2,2. Það er hérna þessi punktur. Og hér er f af 2 sem er 2. Það er hæsta gildi. Sem sagt, við skrifum þetta eins og þetta er sett upp í reglunni, þá er f af 2. Það er stærra eða jafnt á f af x fyrir sérhvert x sem væri valið á bilinu frá 0 og upp í 2. Hæsta gildi. Hæsta gildi falsins f, hvar? Jú, náttúrulega á formengi sínu. Allt í lagi, sama formúla, en annað formengi. En þá er ekki sama fallið, því að fallarítið er ekki eins. Ef að formengið væri svona, höfum 0 ekki með, höfum 2 með, þá myndum við tekna þetta einhvern veginn svona, x-ás og y-ás 1, 2, hér höfum við hafa gat, 1, 2, fjallar við hingað, svona þess að hér er f í 2, mælum það hérna reyndar, það er 2, þetta er formúlinu svona þægileg, en þetta, nei, ég ætlaði að hafa þetta lokað hér, svona, nú það er sem sagt hálf lokað bil, já eða hálf opið. Við sjáum að hæsta gildi, nákvæmar hæsta fallgildi, f er tekið í x jafnt og 2. Og svo getur við líka skrifið hérna x max, en allt í lagi, bara tekið í x jafnt og 2. Og fallgildið er f af 2 jafnt og 2. Sérlega er þetta stránglega vaxandi fall, segjum við. Þannig að fallgildið hækkar og hækkar eftir því sem við fyrir lengra til hægri. En tekur þetta fall einhvers staðar lægsta gildi? Og svarið við því er nei. Sama að við getum ferðast hér æ og æ nær 0, hægra megin frá, en við komst aldrei í 0. Við getum alltaf að sé það sko þegar x stefnir á 0 ofan frá. Þá alltaf stefnir á 0, en við vitum ekki hvaða er nákvæmlega 0, það er ekkert gefið það. Þannig það hefur ekkert lægsta gildi, en f tekur ekkert eða ekki lægsta gildi á hálfopna bilinu frá 0 upp í 2. Og við getum alveg prófað að skoða hvað gerist ef við heldum að svo væri og fáum þá mótsögn. Ef við heldum að f gæti tekið lægsta gildi á þessu bili frá 0 upp í 2, 2 með 0 ekki með, þá er náttúrulega tekið í ykkur tölu. Þá sem sagt yrði að vera til ykkur tala. Við getum bara kallað hana h sem að liggur strangt á milli 0 og 2. Þannig að f af h sé minna eða jafnt og f af x, það er það setningin segir, fyrir sérhvert x sem er tekið á þessu bili. Þannig h er stærri en 0. Nú er h stærri en 0 fyrst það er á bilinu, en meðaltal á 0 og h, meðaltal af 0 og h er líka á bilinu, af því að meðaltal af 0 og h er stærri en 0, er líka stærri en 0. Það er að segja
talan 0 pluss h deilt með 2 sem bara h deilt með 2, hún líka á bilinu frá 0 upp í 2 og þá erum við búin að finna fallgildi og sem sagt f af h á móti 2, það h á móti 2 sem þá minna heldur en f af h, lægsta gildið. Þetta mótsögn. Þannig að við hefðum þurft að hafa eins og við vorum með fyrst að við mættum skríða í 0. Við skulum skoða til dæmis fall sem að lítur svona út. Við skulum bara segja hér sé A og hér sé B og hérna skulum við hafa fall sem ekki skilgreint í einum punkti og svona sé að fallgildið sé bara hérna og síðan fer það kannski eitthvað hingað og fallgildið skilgreint hér. Þetta fall uppfyllir ekki skilyrði útgildisetningarnar. Það ekki samfellt, en það samt hægt að finna max og min. En það bara lukka. Þetta getur verið með annað fall sem að lítur svona út. Svona, þessi aftar. Og svona eitthvað. Og hér vinstri endapunktur og hér hægri endapunktur. Þetta fallir ekki samfellt. Já. Hér eitthvað tala. Ósamfelldni punktur. Bara T. Markgildi frá vinstri sama fallgildið. Það stefnir á að taka hérna markgildið af hverju rauninu sem stefnir á T frá hægri. Það komast í þennan punkt en kemst aldrei í hann. Þar með nákvæmlega sömu rökum áðan. Þá tekur þetta fall ekkert hægstagildi. Hérna, ekkert hægstagildi. En það lægstagildi. Hérna tekur lægstagildi í hægri endapunkti. Svona. Og skulum þá einskoða bara samfellt fall. Þetta dæmi. F af x. Og við skulum gefa það sem einhverja margliðu. X í þriðja pluss 7x í öðrum mínus 5x. Það skilgreint á, skulum láta formingi vera, við veljum bara eitthvað. Mínus 2 og upp í kannski 2. Hér höfum við að formúlan þriðjastigs margliður. Margliður alltaf samfellda. Formingið lokað bil. Þar með vitum við að þetta fall mun taka bæði hæsta og lægsta gildi á þessu bili hér. Nú ekkert auðvelt að endilega finna hvað það Það síðan önnur saga. Þess vegna þurfum við að nota deildun síðan meir. Því að þetta fall líka deildanlegt. En útgildisetningin segir, þarf ég ekki að gera neitt meira, ég spyr bara, tekur F hæsta og lægsta gildi á mínus 2 upp í 2. Svarið já. Hvernig rökstuði það? F margliða, sérlega, það þriðjastigs margliða. Allar margliður eru samfelldar. Meira að segja allstaðar. Bara öllu Og þetta náttúrulega bara lítið hlutmengi bara bilið frá mínus 2 upp í 2. Svo að þetta fall F sér í lagi samfellt á miklu minna bili og það verður að vera lokað. En þetta ekki nóg, ég þarf líka að segja, ég þarf að taka eftir því að þetta hlutmengi lokað. Og það sem þetta bil hér að réttri gerð, það sem sagt lokað, LOKAð, þá uppfyllir F, ég get þá skrifa það svona, forsendur, útgildisetningarinnar.
Hún er flestum tungumálum kölluð bara max mín setningin. Og svo getum við að lokum að skoða þetta fall okkar í GeoGebru. Það var x í þriðja pluss 7 mínus 5x. 28 punktaletur. Nú skulum þá skoða það. Ég ætla að byrja að skrifa if. Maður má líka skrifa bara if. If mínus 2 er minna eða jafnt og x sem er minna eða jafnt og 2. Og hérna varum við með x í þriðja pluss 7 mínus 5 x þá 7 öðru. Svona. Og hvernig er það fallritið? Við ættum þó að sjá það allt, finnst það. Það er nú takmarkað mengi. Svona. Það er greinilega hæsta gildið tekið hér í vinstri endapunkti. En svo sjáum við nú reyndar ekki beint í hvaða punkti lægsta gildið er tekið. Og við fáum síðan að það fyrir til þess að finna útgildispunkta. Við sjáum þá að útgildispunktar eru teknir annarkvort í endapunktum. Við þurfum alltaf að gæta okkar að því. Við þurfum endapunktum bils. Hér er sér allar staðbundið hágildi, en hér er hæsta gildið og hér er lægsta gildið tekið einhverjum punkti x sem er að því að verðist liggur á milli 0 og hálfur allavega. Svona. Nú segjum þetta gott útgildisetninguna.